Hoidata nüüd juba mitut kärvi, me oleme arvinud, et on ikka valge tajunud, aga järjest kirjumaksad meie käes on läinud. Ja igates räägib teile ühistu konsulent Ines Tiit. Järgmiseks on oodata siia platsile Pihlaka farmi noorenised. See sahab purus, see on see lastu ja puusta veistetään. Älä ota sitten pois. Ja kohal nemad ongi. Eesti maatõugu noorenised. Pihlaka farmist, jah. Eesti maatõugu sead on pika sigaka kerega, laia seljaga, ümmarduste sinkidega ja samas peetakse seda väga heaks ematõuks. Nad on väga viljakad ja hoiavad hästi oma põrsaid. Erinevalt Eesti suurest valgest tõust on Eesti maatõugu sigade kõrvad rontis asetusega. Nii et nõnda on neil sigadel väga lihtne vahet teha. Aga nüüd lähete koju kenasti oma aeda. Aitab küll teile. Ei tule, nii. Kohe võiks öelda, et mitme värviline. Tema on nüüd kahe vihatõu ristand. Isa on ta Durok ja ema on Pieträän. Kuna tegemist on kahe vihatõu ristandiga, siis on sellel loomal väga hea luumajõudlusnäitajad ja väga head lihaomadused. Selle punaka värvitooni on ta saanud Durokki tõult.
ja mustad lapid ja träänipõud. Ma kui kenasti oskab ennast näidata, teeb ilusti tiiru siin areenile peale. No nii, järgmisele ringile või? Aegu juba kohal. Oi, neil on väga lõpus. Jaa. Nüüd ongi neil neli tükki plassi peal. Valged põrsad on suure valgetõu esindajad. Kõrjud põrsad on ristand põrsad. Naljaga pooleks võib öelda, et need täpid on saadud ristamise tulemusena. No nendel on siin muidugi eriti lõpus. Nii. Oi, nad naudivad täiega, ma vaatan. Näete, mis tähendab, kui teie plaksuta. Nüüd laeti kohe põrtsed ära. Sellega sead tänaseks lõpetavad. Aitäh! Nüüd palume me siia kolm seakasvatajat, kes saavad parima tiiti. Kõigepealt Pihlaka Varm, Peeter Pihlakas. Peeter ei julge, jah? Nii, olevat siis parim tõuaretaja linna peale läinud. Vaata, mis tähendab Tartu poole tulla Tallinna külje alt. Ja muidugi ka DVD. Ja järgmine on Saimre. Seakasvatuse osaühing. Nii noor esindaja. Kus näiteks Toivo Teng on? Vaistus. Vaistus, jah. Selle paistuga on mul üks tore...